¿Vale? Hoy es el día de las MP9 y de las Ecos, venga, va. Alegría para el cuerpo. Ya ha pasado. Lo que ayer pasado y vamos para allá, ¿vale? Con el verano sin temperatura. ¿Cómo vuela tú con esto? Vuela mucho más arriba, ¿sí? ¿Tú tienes ahí un destornillador para bajar el forma? Echamos un mata-mata, ¿vale? Unos 5 minutillos, ¿vale? Y ahora ponemos misión. Cuarto. ¿Dentro o fuera? En la luna. Y aquí conecta hacia la izquierda y tiene que haber inseguro. Cuarto, buena. Hay varios ahí. Derecha, derecha. A ver, señores. Sí, señorita. Tú eres como un tío, ya. Estoy acostumbrada, así que... Vale, Tim. ¿Vale? Muy bonito. Capturamos la bandera. ¿Ok? Ahora os digo. Cuarto. Cuarto.
No sé si me has dado, no, me voy. Derecha, derecha. Vale, voy, paso. ¿No te ha dado? No paga nada, vale, paso. Va a pasar. Sí, sí, pasa, pasa. Te la ha tirado, tío, pues no darte. Muy buena, tío. Espera, te dejo salir, ¿vale? Buena. ¿No te he dado? ¿Eh? Bueno, pues si te da un poco de todo es que te he dado. ¿Eso ha sido rebote o me han dado? ¿Eh? No, es que no sé si me están dando de rebote. Me viene de ahí. Joder, me voy, tío, no sé. Me voy. Yo creo que de rebote. Vale. Eso suena... El flop esa suena que no salía bola, ¿eh? He oído flop. No, te ha pegado. ¿Seguro? Siguiente no. Siguiente me quedo sin bola. Esta última sí que me ha dado aquí. Sí. En el hombro. La de allí también. ¿Seguro? Sí, pero como Vale, vale. tirado, pues no. No, te juro que no lo he notado, lo siento. Oye, tío, ¿de ahí a la puerta no hay 5 metros? ¿Eh? ¿De ahí a la puerta no hay 5 metros? Pero yo no he entrado todavía. Vale, venga, sigue. Oye, soy unos metros de ventaja, ¿vale? Sigue, no, sigue, ¿dónde estabas? Da igual. Ah, vale. Oh, vale, buena, tío. ¿Voy pasando? Recargo. Es nuestra, ¿no?
Buena. Muerto. Buena. Buena, muerto. Los dos a la vez. Hostia. ¿Estás vivo? Sí, sí, sí. Espérate, voy yo, No, lo siento. No, que te he matado yo sin querer. Es que si me mataba. No, pero que me voy ya muerto y tú que te quedas. Vale, buena. Muerto. Te he disparado a 1 metro, tío. ¿Estás bien? En el dedo, tío. Lo siento, tío. Lo siento. No te veía los brazaletes, tío. Por eso no te disparaba la primera. Están tapados por los... Vale, vale. Bueno. Siento, te da la mano, tío. Guarda la pistola tú, después. Me voy. Muerto pasando.
Estuviese ¿Te disparo o no? Pero no vamos los dos de todas formas, tío. No, voy muerto, voy muerto. Tranquilo. Explico partida, chicos. Euforia, ¿vale? ¿Cómo funciona la partida? Muy sencillo. Jugamos normal y corriente, sin música, paramos tal y cual, suena música y debemos de enfundar las pistolas y solamente podemos matar a cuchillo o a granadas. Marita, llegamos los dos. Él me da el pecho, yo le doy en el brazo, gana él. El pecho es más sensible, ganaría él. Si yo soy de los tuyos, apoyo. Ahora, te vas tú. Pues me has hecho correr, macho. Oh. Un poco absurdo. Vaya. Venga, tú me has dado la mano y yo te lo clavo aquí, tío. Mío. ¿Me matas a mí también? Se acaba de encender la música, pero bueno.